Paradise Falls, yang terdapat dalam film Up oleh Disney Pixar, adalah sebuah penggambaran fiksi dari air terjun yang terinspirasi oleh Angel Falls di dunia nyata. Sebuah tempat yang hanya dapat dicapai dengan menggunakan balon udara. Di dunia nyata, Angel Falls atau Salto Angel merupakan air terjun tertinggi di dunia dengan ketinggian bebas mencapai 979 meter. Terletak di Taman Nasional Canaima, Venezuela. Keindahannya memukau dengan air yang mengalir dari tebing terjal dan menciptakan kabut dan gemuruh yang menakjubkan. Flora dan fauna di kawasan sekitar Angel Falls memiliki keanekaragaman hayati yang tinggi. Anda dapat menemukan berbagai spesies tumbuhan endemik, seperti orkid dan pohon-pohon tinggi yang khas untuk hutan hujan tropis. Selain itu, terdapat juga beragam satwa liar, termasuk burung-burung eksotis, monyet, dan reptil. Di sekitar Angel Falls, terdapat komunitas pribumi yang tinggal di daerah tersebut. Anda dapat berinteraksi dengan suku Pemon yang hidup di sana. Untuk mencapai air terjun ini cukup sulit. Harus menggunakan pesawat dari Puerto Ordaz atau Ciudad Bolivar menuju Canaima Camp. Dari Canaima, menyusuri sungai yang mengaliri air terjun, yaitu Sungai Curun, Gauja, dan Karau. Perjalanan menyusuri sungai dengan kano harus dilewati setidaknya selama 3 hari.